Olu lusasazo lwendaba lusiza ngqo eStudio 9 kwikomkhulu le-SABC eAuckland Park eRhawutini naze eziphala phambili. Unjengele Puleng Dimpane uxelele ikomiti yesikhawu ukuba ibutho elikhethekileyo lophando lwatyabula izikhuntyu zemali inkonzo yesipolisa. Abasebenzi beofisi yomlawuli wezotshutshiso loluntu eMbombela eMpumalanga benze umngcelele ukuhlonipha amaxhoba nabasindileyo kubundlobongela obusekelwe kwisini. Kwezemidlalo, uMzantsi Afrika uqinisekise ubunganga bawo kumdlalo wovavanyo wesibini ne-India eGuwahati. Molweni Mzontsundu, singonondaba belijelo sesilungele ukuniphakela kuvimba wethu wanamhlanje ngokukhawuleza masingene emxholweni. Ivele phambi kwekomiti yesikhawu yepalamente kwintilongo iRhosi Mampuru ePitoli, intloko yezezimali kwinkonzo yamapolisa Unjengele Patricia Puleng Dimpane. Unjengele Dimpane uxelele le komiti ngendleko zebutho elikhethekileyo lophando ngokubulawa kwabezopolitiko iPKTT kwinxili yamapolisa. I, Lieutenant General Puleng Patricia Dimpane. Unjengele Puleng Dimpane inhloko yecandelo lezezimali kwinkonzo yesipolisa ubelingqina lokuqala ukuvela kwikomiti yesikhawu yepalamente eqale ukuphulaphula ubungqina ngapha kwemiguba siyentolongela uqilima iRhosi Mampuru komkhulu ePitoli ngalenhlazana. Unjengele Dimpane uchuba isikhwebu ebalisela amalunga lekomiti ngefuthe lendleko kwezezimali lebutho elikhethekileyo eliphanda ukubulawa kwabezopolitiko iPKTT nawathi umphathiso osekhefini umnumzana Senzo Mchunu indleko zayo zazingena nzulu kwinxili yamapolisa. Not anything that is strange. This is how the work of the police is done. This is how the task teams as well as those interventions. And those task teams would have been established for a specific period to go and achieve a specific outcome. So they are temporary in nature, these interventions as well as these task teams. They are not permanent. They are established for a specific period. They are established for a specific purpose, and there will be cost estimates that will then be submitted to the National Commissioner, and the submission will come to us to confirm if funding is available. Usaqhuba Unjengele Dimpane nokunika ubungqina kule komiti yesikhawu yepalamente. Ukanti ngomso lo usayo kuza kuvela phambi kwale komiti otyholwa ngokuba lilungu lemikhambathi yonqala inhloko egonyemele ingalo yomthetho ngokubanza uvuso uMzikhethu Mahlala nosalala ezamla kwesimnyama isisele kule ntolongo iRhosi Mampuru ePitoli. uCaptain Dale Christian Noji unikezele ubungqina bakhe ngokufika kwakhe kwindawo yokuhlala eSenton ekhokhelwa nguAdvocate Thabang Buwe nogxa wakhe uAdvocate Lee Seagulls Ncube. uCaptain Dale Noji wecandelo lophando ngolwaphulo mthetho elinobuzaza kwibutho lokhetshe unikeze ubungqina phambi kwekomishoni kaMadlanga ngelithi ubetha batha amanyathelo asuka kumyalelo wongasentla kunaye ngexa wayegaleleka kwindawo yokuhlala yaseSenton yotyholwa ngokubanga ungqondo weqembu elithengisa iziyobisi ngokungekho mthethweni uKatiso KT Molefe ngomhla wesithandathu kweyomnga ukutsho ngoDisemba ngo-2024. Arrived there around about 5:15, and upon disembarking from the cars, we could notice that there was like a police operation in progress. Could notice that a whole lot of members around the vicinity of the crime scene, police members clad in balaclavas and with rifles and sidearms. Kananjalo Noji utenelazise ngelithi injongo yakhe yayikuqinisekisa ingxelo zabo bezenza amagosa weHawks kwindawo yexhwayelo. Kambe ke kufikeni kwakhe nasebenza naye bafumanisa iqela elisemthethweni elijongene nokubulawa ngokwezopolitiko likwintshukumo logama Molefe ethintelwe. My first interaction on the
at the address close to the crime scene, I interacted with Captain Kruger. I introduced myself as Captain Norkia from Joburg office, and whereby he introduced himself as Captain Kruger from the DPCI Tom's office. And he informed me that, he also confirmed that it was a police operation from a national task team in progress. Ukanti ke uNoji waleke ngelithi emva kokuthethathethana nalamagosa amabini kule ndawo yesiganeko wanqinisisa ukuba babe ngamalungu ecandelo lolawulo lweenkqubo zokuhlela. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwiindaba ze-SABC. Ikomishoni kaMadlanga ilumkise uluntu ngonqala intloko abazenza usihlalo wekomishoni enguJaji Mbuyiseli Madlanga abasebenzisa ubuxhakaxhaka bonxibelelwano. Isithethi sekomishoni uJeremy Michaels uthi ukuba ke kwafumaniseka ukuba benzi bobubi baphazamisana nomsebenzi wale komishoni baza kujongana nomdliwo, kungenjalo bathothoze ixesha elingangenyanga ezintandathu eziseleni. Kwisipilivana umnumzana Michaels uthi unxibelelwano lobuxhakaxhaka bobuchwepheshe olwenziwa ngobholo lecaleni lunakho ukusingela phansi umsebenzi wale komishoni kokubini kubomi babucala bukaJustice Madlanga nanjengosihlalo wekomishoni. Inzame zabo bazenza uJaji Madlanga zijoliswe kubasebenzi bekomishoni, kosopolitiki, kumalungu eParlamente, kumagosa karhulumente, kumagqwetha, kumagosa enkonzo yesipolisa njalo njalo. Le mbalelwano ihambisa ithi injongo zolwaphulo-mthetho zohlukwe ngokwemeko nganye. Abenzi bobubi baye batyityimbisele umnwe amagosa namagqwetha angenzi ngokomyalelo wabo, anyanzelisa imali kwanokufunjathiswa phakathi kwezinto. Onyana bakwaNdimande uSiyabonga Malusi nabatyholwa ngokubulala uAKA noTibbs bavele kwinkundla yaseThekwini emva kokubuyisela kweli besuka eSwatini. Bajongene namatyala amaninzi aquka ukubulala nokuba nemipu neembumbulu ezingekho msemthethweni. Sibonga kakhulu bese sibingelela umbukelo wendaba ngalesi sikhathi. Impela bavele kafushane enkantolo yeMantshi namhlanje abasolwa ababili abayezelamani zakwaNdimande okunguMelusi noSiyabonga Ndimande. Kuzokhumbuleka ukuthi labasolwa ababili babhekene ke necala lokusoconga owayengumculi wehip hop lapha eNingizimu Afrika uAKA Keenan Forbes kanjalo nomngani wakhe uTibelo Tibbs Motwane. Namhlanje ke laba basolwa batshele iMantshi ukuthi bahlose ukuthi ke bacele amanye esingathi ke iminye imininingwane kumbuso abazokwazi ukuthi bahlinzekwe ngayo malungana ngaphambi kokuthi ke kuqale ukulalelwa kwecala labo. Kuzokhumbuleka ukuthi kuleli iqophelo bebengakasho ukuthi bazosifaka noma ngeke basifake isicelo sebail. Bathe ke bacela umbuso ukuthi uzobahlinzeka ngeminye imininingwane abathi ke imqoka kakhulu ekutheni kulalelwe leli cala labo ekulindeleke ukuthi ke liqulwe maduzane ebese ke bese beyinayo le mniningwane bazobe sebeyasho ukuthi igqathu labo lesibili kuzoba ilona lephi. Kuzokhumbuleka ukuthi labasolwa babili babhekene ke namacala abucayi kakhulu lokubulala umnumzana uAKA Keenan Forbes noTibelo Tibbs Motwane okungumngani wakhe, kanjalo futhi necala lokubulala omunye owayesomatekisi lapha eningizimu yeTheku bese kuba khona futhi ke namacala okuphatha ke ibhama engekho emthethweni kanjalo ke nezinhlamvu. Kulindeleke ukuthi ke uma ngabe bebuya la enkantolo yeMantshi eThekwini ngomhla ka9 kuJanuwari babe sebeyitholile le umniningwane abayicelile embusweni. Labasolwa ke bathathwa njengalabo abayingozi kakhulu lapha eNingizimu Afrika. Ngesikhathi befika belethwa ke lapha eNingizimu Afrika besuka ezweni eSwatini babeqashwe ngelokhozi. Kukhona ke namalungu ophiko lamaphoyisa elwaziwa ngokuthi Special Task Force kanjalo neNational Intervention Unit ababeba phelezela besuka la esikhumulweni sezindiza eKing Shaka International Airport beze bezovela ke lapha enkantolo yeMantshi yaseThekwini. Yilokho esingachazela ke umbukeli kulolu qophelo bese siyamkhumbuza ukuthi labasolwa bobabili kulindeleke ukuthi baphinde bavele ke futhi la enkantolo yeMantshi ngomhla ka9 ke kuwona uJanuwari wonyaka uzayo. Asibusele ke intambo konegoli.
Kwalapha ezindabeni bayalumkiswa abatyelela baza kuya eGeorge eNtshona Koloni ngeli xesha leholide ukuba basebenzisa amanzi ngononophelo nanjengoko kunqongophele ukuna kwemvula kule ngingqi. Kodwa ngoku masiqale evenkileni. Sinamkele kwakhona sikwabulisa nakwabo basanda ukungena. Uyakwazi ke ukuzibukela ezi ndaba ku-SABC Plus, SABC Lehigh, ukanti kuphela nje kwazo ungazifumana kwikhasi lika-YouTube ngokuba uthi SABC Indaba zesiXhosa. Masiphinde ke sikulumise kwinqaku lethu ebelitshotsha phambili. Ivele phambi kwekomiti yesikhawu yepalamente kwintilongo iRhosi Mampuru ePitoli, intloko yezezimali kwinkonzo yamapolisa uNjengele Patricia Puleng Dimpane. uNjengele Dimpane uxelele le komiti ngeendleko zebutho elikhethekileyo lophando ngokubulawa kwabezopolitiko iPKTT kwinxili yamapolisa. Abasebenzi beofisi yomlawuli wezotshutshiso loluntu eMbombela benze uhambo oluthe cwaka kunye nombhiyozo wokukhanyisa amakhandlela ukuhlonipha amaxhoba nabasindileyo kubundlobongela obusekelwe kwisini. Amadoda akhokelela umngcelele ukuya kwizakhiwo zenkundla ephakamileyo eMbombela ukubonisa ukuqala kwephulo leentsuku ezili-16 nelichasene nempatho egadalala kwabasetyhini nabantwana. Igunyabantu lezotshutshiso eMpumalanga libambe umngcelele ozolileyo, umthandazo kunye nokukhanyisa amakhandlela ngenxa yamaxhoba nabasindileyo kubundlobongela obusekelwe kwisini. Umlawuli obambeleyo wotshutshiso loluntu eMpumalanga uvumile ukuba ngenene amatyala anxulumene nobundlobongela obusekelwe kwisini athatha ixesha elide ukuba atshutshiswe. We do have backlogs, but our statistics supports the view which says that in terms of the enrollment of gender-based violence matters, we always try to enroll them as quickly as possible. Igunyabantu lezotshutshiso liye laseka amaziko nabizwa ngokuba yithuthuzela ukulungiselela abasindileyo ukuze amatyala abo atshutshiswe ngempumelelo. We have taken a very serious stance against GBV. That is why we are having the Thuthuzela Care Center models in the NPA. Those are institutions or the models that are being created to ensure that where there is a gender-based violence survivor, all the necessary evidence that is needed to ensure that we prosecute successfully the matter are being gathered. Amadoda akwigunya-bantu lezotshutshiso athi akulungele ukulwa umlo ochasene nempatho gadalala kwabasetyhini nabantwana. It is a sketch indeed that is affecting the community. Also at the courts, we are trying by all means as the prosecutors to fight for the victims of crimes. We as men from this division can take this initiative very, very seriously, and we lead the pack. Then we go with this message to the communities and teach the other men that are there at the communities. Kukho ithemba lokuba imiyalezo echasene nobundlobongela obusekelwe kwisini iza kufikelela kubantu abafanelekileyo. Imanyano yabasebenzi abakwicandelo lezempilo yoMzantsi Afrika iHospesa kwiphondo loMntla Koloni ivakalise inkxalabo malunga nabafundi bezimfundo zobongikazi abafumene izidanga zabo kwiYunivesithi yaseFreystata nezingathathelwa ngqalelo libhunga loMzantsi Afrika lobongikazi. Aba bafundi bafundele imfundo nomsila kwezempilo kwaye bafumene izidanga zabo ngoDisemba ka-2023. Kungokunje abafundi bale mfundo bashiya imisebenzi yabo beyokuchophela ezi zifundo baziva belahlelwe kolokulibala.
NgoJanuwari ka-2023 isebe lezempilo eMntla Koloni laye lakhulula abanyonesi ukuba bayokwenza izifundo zesidanga phezu kwesinye kwizifundo zezempilo kwiYunivesithi yaseFreystata. Le nkqubo yaxhaswa ngezimali libhunga elijongene noqeqesho lwezempilo, kodwa eli bhunga lacotha ukuhlawulela ezi zifundo, nto leyo yakhokhelela ekubeni abanye abafundi bakhuphe kwiipokotho zabo ukuhlawulela ezi zifundo. Abanye abafundi baye baziphumelele ezi zifundo zingathathelwa ngqalelo libhunga lomongikazi kweli bathi bachaneke kakhulu epokothweni nakwinzame zabo zokuziphuhlisa ngokwezemfundo. It's very frustrating simply because we sacrificed our family time, finances. Our department did everything that they could to assist us, and yet we are not functional. Kungoku nje imanyano yabasebenzi abakwicandelo lezempilo iHospesa ithi ukuba iYunivesithi yaseFreystata kunye nebhunga loMzantsi Afrika labongikazi azisombululile ngxaki ngokukhawuleza iza kubhenela kwinkundla. We as Hospesa would, we would go in great length to assist our members, even if we have to go the option of any legal, we will explore legal routes also. But we hope that amicable solution would come. Ukanti UOFS ithi yaye yabhalisa abafundi kwezi zifundo ngonyaka ka-2023 emva kokuba ifumene inombolo eqinisekisa ukugunyaziswa kwempepha ngukhalo oqinisekisa izidanga kweli iSouth African Qualifications Authority, isakha ngamafutshane. Le yunivesithi ithi oko ithe yafumanisa ukuba kukho ingxaki ngokubhaliswa ngokusesikweni kwezi zifundo kwibhunga loMzantsi Afrika labongikazi, oko ithethathethana nebhunga. The university remains mindful of the impact the matter has on this cohort of graduates. The University of the Free State is fully committed to continued collaboration with the South African Nursing Council to find a solution that recognizes the achievements of its graduates. Ukanti ibhunga loMzantsi Afrika labongikazi lithe liza kubuyela kwi-SABC liphefumle ngalomba. Akasekho emhlabeni owayesakuba yintloko yamapolisa kumasipala oMbaxa waseRhawutini umfi uDavid Tembe usweleke emzini wakhe eRhawutini, ukanti imeko ezingqonge ukubhubha kwakhe azikaziwa. Washiya isikhundla njengentloko ye-JMPD ngo-2020 kulandela isivumelwano sokuqhawuka kwembeleko phakathi kwakhe nesixeko saseRhawutini nesenziwa ngaphaya komkhusane. Usweleke engumcebisi okhethekileyo welungu likasodolophu elijongene nokhuseleko loluntu. Nanjengoko ixesha leziyunguma neleholide zesikolo lisondela, abatyeleli eGeorge eNtshona Koloni balumkiswe ukuba basebenzisa amanzi ngononophelo nanjengoko kunqongophele ukuna kwemvula. Umasipala wasekuhlaleni sele eqalile nemigqaliselo yamanzi. Umkhwezo weGarden Road kudala wajamelana nomcelimngeni wamanzi. Kwiminyaka egqithileyo, idolophu yaseGeorge nezinye zijamelene nembalela izihlandlo eziliqela. Oku kungenxa yemeko yokuguquguquka kwemozulu nonqongophala kwemvula. Kungoku nje uyawusehla umthamo kwidama iGarden Road. Ukujongana noku singumasipala simisele iqela lolawulo lwamanzi, Water Management Task Team, elijongene nokulungiselela kwangethuba ukuthabatha amanyathelo nokulandelela ukusetyenziswa kwamanzi kuzo zonke inkalo. Ngamafutshane asifuni ukulinda kude kuvele ingxaki enkulu yamanzi. Yiyo loo nto sicela inkxaso nentsebenziswano epheleleyo ukuba bonke abahlali, amashishini kunye namaziko alondoloze amanzi. Abahlali nemibutho yolondolozo ndalo baxhalabile yile meko. And while the city is expanding at an unprecedented pace, our water resources are not. Since the dam wall was raised, the municipality has not released updated figures on the dam's storage capacity and yield. Umasipala uthi ukwadla amaqhinga aquka ukuphucula iziko elicoca amanzi welindle ukuze alungele ukusetyenziswa kwakhona. Ukulungiswa kwesi sixhobo yinto ephambili kuba sinokunceda njengomthombo ongezelekileyo wamanzi ngexesha lembalela. Kodwa asisiso isisombululo esipheleleyo. Sinokuncedisana nje kuphela nesibonelelo sethu. Umasipala ukwasungule iphulo lokundwendwela amakhaya kunye namashishini angama300 asebenzisa amanzi ngokugqithisileyo. Kwindaba ze-SABC ndingusiphiwe Wobasi eGeorge.
Usapho lwaseMpuma Koloni lusajongene nentlungu enkulu emva kokubulawa kukaNamhla Mthwa kwiminyaka emithathu edlulileyo. Luthi ubungqina obuziswe phambi kwekomishoni kaMadlanga bubashiye bengaqinisekanga nokuba ityala lakhe liyakuze lisonjululwe. Ikomishoni ixelelwe ukuba idokethi likaNamhla ngoku likuluhlu lweedokethi ezingaphezulu kwe-120 zamatyala angekasonjululwa. Libizwe matyeli mabini General Sibiya. Kulo matyeli mabini ebiza idokethi echitha uphando. Babe abaphandi bebezile kuthi besithi baligqibile uphando. Masilindele ukubanjwa komuntu. Isikhalo sosapho silandela ubungqina obuthwe thaca kumkomishoni wamapolisa kwaZulu-Natal uJenerali Nhlanhla Mkhwanazi ukuba kukho nkqubela phambili kweli tyala. The family was informed that, look, they took this docket and sent them to Pretoria. We can't tell you anything about the case. And the family was disturbed and they made noise about it. And that led into the Pretoria General Sibiya's office visiting that family to tell them that, no, we're going to investigate your case, don't worry. Ngelixa enika ubungqina uMajor General Mary Motsipe kule komishoni uveze ukuba urhanelwa kweli tyala wafaka isicelo sokuthintela amapolisa ukuba enze uphando. Before they were taken to our office, General Khumalo explained to the sister that they identified the motive and they were supposed to go through with the takedown of the target. And then the target applied for an interdict against the investigation. Usapho luthi belungazi ukuba kukho abaphandi kweli tyala ababulawayo kodwa beve kwikomishoni kaMadlanga. Those 3 investigators who were conversant with this matter of Namhla, only to find that when they were busy with investigations, they were killed. So these 2 colonels, they went to those stations to collect the murders of those deceased investigating officers to investigate together with this one of Namhla. Dinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC eMthatha.